Dijagoan induak tu jo kaki e. Manangih paja. Oi, anak kau. Ini jaso ibu. Kenapo Tuangku baco mode tu, Tuangku? Karano ambo pingin, walaupun bagaimanapun ibu kita lawak, sabab e mode ko suami ko, partamo sakali panyakik e, nyo ndak mandirikan sumbayang limo kali sahari. Bara kali ko sumbayang siko samalam? Wan niang je, Pak. Oi, sabab e mode ko parangai laki ko. Karano nyo ndak sumbayang limo kali sahari. Wak laki wak ni pernah sumbayang? Nama وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Yang kita hormati para pengurus masjid. Masjid Asra, Pasir Jambak, Pasie Nan Tigo, Kecamatan Koto Tangah, Padang. Kan itu. Seterusnya, menghormati bapak-bapak ahli zikir yang insya Allah nanti setelah kita berceramah akan dilanjutkan dengan zikir salafal anam. Nanti bukan sia-sia. Paruh tu, Bapak. Selanjutnya, menghormati bapak-bapak beserta ibu-ibu, pemuda dan pemudi, umumnya seluruh masyarakat yang telah berhadir di Masjid Asra pada malam ini. Partamo sakali, mari kito basamo basyukur kapado Allah. Berkat rahmat dan karunia Allah, malam kini kito lah bisa hadir basamo-samo di masjid dalam rangka memuliakan hari kelahiran Rasulullah. Untuk itu, Bapak Ibu, mari basamo kito bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Selanjutnya, kito bersalawat kapado arwah junjungan alam, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah kita cukupkan sedemikian. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bismillahirrahmanirrahim. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya diriku, kata Rasulullah, diutus ke permukaan dunia ini adalah untuk memperbaiki akhlak manusia. Bapak Ibu, sebelum Nabi dilahirkan ke atas dunia, dunia ini dikenal waktu itu zaman jahiliyah, zaman peradaban kuno, zaman tidak kenal dengan Allah, dan bahkan di zaman itu sangat jahil dan dikarajokan di umat. Maka diutuslah oleh Allah Rasulullah melalui Ibunda Aminah dan ayahnya Abdullah. Wakatu itu, urang Pasir Jambak ko alun ado lai. 1400 tahun yang silam, lun ado Indonesia lai, lun ado Sumatera Barat, Minangkabau mungkin lai. Maka, di wakatu itu Rasulullah lahir ke permukaan dunia, sampai hari ini, kito Muslim tetap memperingati kelahiran beliau. Baa dunsanak ambo di siko, kini bulan Mauluik, lai sanang ati awak Mauluik Nabi? Oi, dunsanak, lai sanang ati awak? Awak tadi hari ganjil siko, Pak. Oke, Bapak. Sungguahpun kawek nan kito bantuak dunsanak, sabananyo ikan di lauik nan kito hadang. Sungguahpun curito kalahiran Rasulullah nan ka dibaco bapak jo mandeh, sabananyo kito akan mangkaji diri kito. Kenapa? Rasulullah tauladan. Lalu baco di Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sesungguhnya pada diri Muhammad itu ado tauladan yang baik. Sabananyo awak sanang, Bapak, tingga mancontoh jo je lai. Bikini urang lain nan dicontoh, nampak awak TikTok nan dicontoh. Ado TikTok namonyo, anu bana kini. Laris bana, anu apo nan angguak-angguakan, dak pandai kan nonton. Kok nan ba-TikTok ko, umua 35 ka bawah je kan. Wah, apo, ado pandai ko tu? Tantu dek Pak TikTok. TikTok ni. TikTok ado kan tu dek ko. Angguak aja dah sini dah salasai. Maaf, Pak. Lah, kini kita caliak kaum muslimin. Rasulullah dilahirkan di tengah-tengah kejahilan. Rasulullah dilahirkan di permukaan dunia Arab, Diso Kilel, Makkah Al-Mukarramah. Waktu itu, orang manyambah patuang. Waktu Nabi lahir tu, patuang Bapak Ibu panuah sakaliliang Ka'bah itu. Dan supayo kito sadari, hari ini, berkat reformasi Rasulullah, dunia kini Bapak Ibu memegang terbesar Islam. Bahkan, seluruh dunia, Islam terbanyak di Indonesia. Ingek doh, di Indonesia ko Nabi ndak pernah turun jalan doh. Ndak pernah Nabi singgah ka Sumatera Barat, ndak pernah Nabi injak Indonesia, ndak pernah Nabi ka Jawa. Tapi yang sangat hebat, kenapa di Indonesia Muslim terbanyak? Kan heran juo awak tu lah. Ado yang indak, ndak ado ge Rasulullah tu pai ka pai tu. Tapi baa mangko Islam urang Minang banyak tu? Islam di Sumatera Barat 100%. Ado ko di Sumatera Barat ko gareja, padahal banyak gareja ko, itu ndak urang Minang tu doh. Urang kapia. Urang Minang ko ado kapia, urang Minang ko adaiknyo basandi sarak, saraknyo basandi kitab Allah. Jadi urang Minang itu identik dengan Islam, ndak ado kafir. Awak dah soto tadi. Taruih je lah. Kalau dah cukuik, kau kecek lah. Kalau dah cukuik sajuta, itu lo lah. Kalau dah balabiah, dah. Jadi urang-urang tu kata, nah, alun tibo, kan, di kubur dia pitih tu awak. Ya, santiang lah siko. Di singa-singa tu lah, ya. Ya, model tu, ya. Lah, kini kita cari apa, Pak? Rasulullah dikanduang dek Aminah 9 bulan juga. Tapi, Aminah tu manganduang ndak samo jo urang Pasia Jambak ko manganduang. Pasia Tigo, iyo, Pasia Jambak. Kelurahan apo? Kelurahan Nan Tigo. Nama apo, Pak Lurah, yo? Apo Lurah? Lurah Corona. Kama Lurah? Corona. Corona, Pak. Itu Corona. Aduh, juo. Oh, lah talai, Pak Lurah. Aduh, Corona tu, aduh, habis. Corona tu laki masker habis, yo, Pak. Laki, anu, laki baju astronot tu habis. Nyo corona ko samo gaya jo musim batu cincin. Waktu tu Cino mambuek batu cincin ko labiah 25 ton. Baa caro bajua? Ah, diviralkan lah. SBY maagiah Obama batu cincin. Viral seluruh dunia babatu. Sainggo lah abih batu cincin tu, lah abih karongkong, anu, apo namonyo? Ingkek batu paja tu tajua, lah labiah batu cincin tu, dak ado musim dah. Awal-awal corona, labiah masker, partamo diisuan lah. Masker buatan Indonesia tu dak bisa lah, urang buek Cino deh. Ah, ya, Cino karena bapatuih. Kalau bapatuih inyo, inyo, apo jua masker lo tajua deh. Alah, ya Allah. Nyo Sulasi lo. Ah, salamnyo lah ka lurah dari urang tu, Pak Alek. Untuang badan sanang, tubuah panjang. Tubuah sanang, badan sihat. Tubuah panjang. Alah tu. Mana bagi orang pemilu jalan. Aman eh, Pak. Awak di masajik. Lah, beda. Aminah hamil 9 bulan, awak hamil juo 9 bulan. Cuma beda. Kalau Aminah tu manganduang, Bapak Ibu, ndak ado paruiknyo gadang. Ndak ado nyo mangidam. Kalau awak kan banyak parasen manganduang ko. Ya. Kadang-kadang lai ndak lamak di urang, itu dah lamak di awak. Kama udah tu, ada yang kasih tahu, "Bang, ah, balian awak garondong mudo ni." Tangah malam hari ujan garondong nan mudo, eh. Tantu dah masih garondong. Hei. Kok bakso, eh, sudah baliak malam tu sandal. Kok ndak bawah mudo? Ah, lo deh, guys, tu. Nah, indak-indak nan diminta tangah malam tu, parasen urang hamil. 3 bulan manganduang, Bapak Ibu, lah mulai paruik gadang. 5 bulan, putuih orok. Iyo, 5 bulan tu, 7 bulan, putuih orok, ciek lai. 9 bulan, ndak baorok lai. Itu biaso, memang tu nyo, Pak, kalau 9 bulan. Yo, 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 yo. Paruik lah gadang. Ah, kain saruang je banyak ni lah. Main enggak-enggak atau ka pasar raya. Manga kadang-kadang ndak mangarati lo. Lah jaleh paruik lah gadang, awak hamil 9 bulan, manga baju sampik dilakian. Bantuak loncek. Sawah tu lejiang, Pak. Apa? Sawah lejiang kayaknya. Sawah lejiang. Yo. Sawah lejiang ndak pakai awak, ndak pakai urang Minang. Hati-hati awak buruak bana bantuak awak urang Minang sadang manganduang, pakai baju kaus, sawah lejiang. Alah, katiak kana bulu lah sepuluh. Alah, batua milih bantuak. Pede apo? Urang pede je lah, eh. Acuah ya, ya. Acuah je den nye, je. Ya, acuah den nye, ande tu tantu lo deh. Oke, Bapak Ibu yang berhormati, ini kita. Tapi Aminah, kenapo paruiknyo ndak gadang? Kenapo nyo ndak mangidam? Bahkan, wakatu malahiakan anak, Aminah ndak malangah longoh jo awak tu. Awak, ah. Udah ndak picayo, caliak lah dulu. Ya, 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 ya. Oh, lah cok mah, ya. Coba nak, ya. Mati, yo. Kacau tu, Bang, Bang. Betul lah, Bang, Bang, Bang. Ah, malah, malah, malah. Bako, bako itu nan Tuanku baco. Ambo pingin awak sadar. Model tu payah manganduang. Jawab murah. Ko induak-induak ambo 80% lah cubo baranak, Pak. Baranak tu perjuangan yang sangat berat. Bahkan dihukum dalam ilmu fiqah, siapo nan maningga wakatu malahian, atau waktu hamil, atau dalam panyusuan, orang ini mati syahid, masuk surga. Jadi barek perjuangan urang manganduang, Pak. Kini lah lahia awak lah gadang, kacak langan lah balangan, kacak batih lah batih, awak lah kayo, lah jadi polisi, jadi tentara, jadi dokter, lah jadi jadian. Oh, iya, di kampuang, ya. Ada malah. Ada, iya, di kampuang. Apo dek hari? Aduh, jadi. Lagi, kowe dah. Apa tadi? Apa lagi? Dia oyak buya. Baik, baik, bawa katakan tu awak. Taruih, taruih. Eh, taruih, ngaji lagi, jam 10. Eh. Mangana bola-bola tu, bisuak caliak di YouTube. Muhammad Arif TBS, boleh saya. Muhammad Arif TBS. TBS tu Tuanku Bandaro Sati. Ha, tu kode etik kalau mancaliak YouTube saya. Kalau di YouTube saya, kan ambil dia nak boga. Kalau saya. Carito dari Nabi di Masjid Asra. Masjid Asra, Kampuang Jambak, Pasir Paneh. Kasian, kasian. Pasir Jambak. Kalurahan Pasir Nan Tigo, Kecamatan Koto Tangah, Padang. Mana undang wakil umum? Corona. Undang lah, macam dulu lah, dapek 3.000 juta. Itu ke corona. Makanya, suaro si bola, tapi, oh, undang tadi Pak Bayardi, tibo aja. Dah buli dah mahal doh. Nah, undang sudah kau buek acara besar tu, undang lah oleh tu. Itu lo katua cik minta pitih nyo. Iya, iya. Kan jadi gubernur, bisuak apo jo, basobok, payah awak tu. Lah, kini itu caliak. Melahirkan ambo tantang Nabi ko. Ndak jarang induak-induak ambo, ibu-ibu yang perempuan, kalau melahirkan itu maningga ado, kadang kini ko baoperasi, lun patuik lahia, nak lahia juo kini dek. Ah, operasi juo tu. Anak tu lun patuik lahia dek, ah, kini juo lahia dek. Lah kadai 6 juta operasi. Ah, kini ko bantu awak. Lah lahia anak kato Buya, kacewa sudah tugas ibu alun. Manggadang ne, manyusuan ne, apak e ndak pernah sato manyusuan tu. Mamandian ne ndak jadi lah. Jadi kalau sajo jo kalau pau, itu jo, itu kalau pau, pau lah. Ya. Ayo, ayo, ayo. Yo, karajo, yo, Mas. Pandai, yo. Yo, Allah, yo. Tapi ndak ado, memang kami laki-laki. Sia nan ka manyusuan ibu, nan ka manukar baju ibu, nan ka manjual nasi ibu, kok tajago malam nan ka manoan ibu. Itu memang tugas bunda. Tugas kami ko, bantiang tulang, paras keringat, seluruh tetesan air susu ibu berdasarkan dari keringat ayahnya. Mako jan diremeh lo ayah. Ah, pandai ayah, Pak. Kalau sajo kalau pau. Galak-galak bawa ko awak lah, manuju anak tu mah. Sabab itu, Bu, bisuaknyo ka sawah, nyo ka ladang, nyo manggaleh, nyo mamanjek bawuak, sagalo macam. Manjek bawuak, wah, ya. Bawuak manjek. Bawuak dipanjek, ya. Kasian dia. Barang aja, Cek. Kalau di Piaman, baruak tu disuruah manjek kami. Urang baruak ajo namo. Kecek Buya kan baruak panjek. Kenapa baruak panjek? Kasian. Ah, kini perhatikan Bapak Ibu dunsanak ambo, mama-mama, bapak-bapak, mande-mande, pemuda-pemudi, adik-adik, semua sekali. Pastikan Bapak Ibu jasa ibu dan jasa ayah. Begini hebat dia melahirkan. Malam ayah ka lapau, awak ibu tu malah jan sabaleh hari. Laloloi. Caliaklah, dah jan 10 hari. Janganlah. Awak di pagalaan dia. Iya, iya. Caliaklah, kecek ibu, lah jan sabaleh hari, nah. Awak lagi pulang, anu. Iya, iya, iya. Ah, namo anu pulang apa? Janganlah, ajo. Taraso, ya. Taraso lah, Joko, ya. Ah, tibo ya. Dek ah, kau, kau. Iko dek jo si Buyuang lah anu-anu. Sajak tadi manangih je. Abo meh waden lo lai. Anok, anok je deh. Anu Joni, anu Joni. Ndak anok, anok je deh. Abo tagak gigi. Duo, duo barakah. Abo. Kau, kau ese mamak ni Buya ko mah. Ah, kawan tu apa? Ayah, eh? Boleh. Tak ada apa. Ada apa? Ada apa? Wala takantua ilmu lamo, anu, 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 anu. Kalau dah ni, tu bantuak Uda. Baru bawai wajah lah, gapo-gapo je. Ko anak kau kan kena ada pi, wah, kan. Ko anak kau dipacik diri dia dah. Wah, baru dia dah. Tu bantuak abang tu gapo je. Kiro di siko mah, senjato itu bagian ampuh. Ndak bisa kito lupakan hari ini. Ayah ndak ado senjato itu doh. Bariak-ariak tu yang pandai doh. Bariak-ariak, barapo-rapo. Oh, tu ayah tu. Kalau induak indak dengan kasih sayang, anu lah. Anu lah sayang. Ah, ko kasih imbau. Nyamuak sikua di garo tu. Sadang lalu nampak nyamuak di garo, apa sampai? Ayah, jago anak, eh. Ah, kecek, "Oi, anak kau jago." Dia jago ni, induak tu jo kaki, eh, ya. Manangih payah. "Oi, anak kau." Ini jaso ibu. Kenapo tu ku baco mode tu, Tongko? Karano ambo pingin, walaupun bagaimanapun ibu kita lawak, inyo lah tuo, awak kini kacak langan lah balangan, kacak batih lah babatih, awak lah bapitih, awak lah bapangkek, awak lah diharagoi, istri wak cantik, mobil wak mewah, induak tuo. Sajak bali oto bae, Bu. Lun ado induak sakali alah jo naiak ka oto tu. Nan naiak ka oto tu bini nan partamo, bini nan kaduo. Jo urang bini jo. Jo. Ciek je. Jo. Talambek je tambah lah. Kalau dia tigo. Tigo dia. Itu je kajo dah, eh. Yo. Lah, kini Bapak Ibu tujuan ambo apo? Tujuan ambo wabil walidaini ihsan. Dan dengan duo urang bapak hendaklah berbuat baik. Kalau takana jaso ibu, ya, ibu nomor satu. Secantik apapun istri kito, wahai nan mudo-mudo, saancak juo bini awak, tapi ibu tetap nomor satu. Kadang-kadang dapek bini sabana cilako lo. Sudah bali oto awak, kama awak juo. Awak kalau buek basuang, alah, ambo kalau buek aluang manumpang jo oto ang baa. Ado jawab dek bini, eh. Awak ka singgah, eh, beko mak den no, kecek. Bacilako bajalan. Iyo. Nan mambali oto anak, eh. Ah, kawan inyo kalau basuang tu lalu di luar tu. Ya. Ah, manumpang induak di jawek di bini, eh. Pipi ijau takulai bini tu jawek. Takulai ijau. Manumpang lo mak awak ka singgah beko makan di tiram gitu. Lalu di luar tu dah punya manumpang makan di jauah. Eh, Bapak Ibu hati-hati. Kalau dapek bini model ko, eh. Jadi dia punya cek. Kalau dapek di situ, dia punya cek. Masiang dia deh. Lain lo datang. Bini kali gini. Masiang-masiang dia punya. Ini lah tua saya kira. Ah, ya lah, jodoh, jodoh. Sembarang malam tu ini bibirnya. Astagfirullahaladzim. Oh, hati-hati jadi istri. Suamimu itu adalah milik ibunya. Kamu miliknya. Surgamu terletak di reda suami, tapi suamimu, surganya terletak di bawah ibunya, di bawah kaki ibunya. Caliak Malin Kundang, bau. Malin Kundang tu ado case bagaimana? Walaupun legendaris, walaupun dia, walaupun indak, tapi bukti nyata, eh, ada kini, bau. Cubo caliak, Bapak, ah, masalah iko. Inyo gara-gara istrinyo cantik, gara-gara istrinyo rancak, inyo ndak amuah mangakui ko induak, eh, padahal hati ngaku jo. Hati, eh, jadi nampak jo ada. Iyo, iyo, iyo. Ada, Ustaz. WA jo dicari. Ah, masalah Malin Kundang yo, Bapak Ibu. Inyo ndak amuah mangakui bahwa ini ibunya di adonan istri, eh. Padahal hati sangat mangaku. Hati mangaku bahwa ini ibunya. Urang Banua lah sudah. Dengan adonyo perayaan Maulid Nabi, ambo ingin seluruh kito nan hadir, di mana saja Anda berada, khususnya masyarakat Pasie Jambak ini, pastikan ibu Anda nomor satu. Kato Rasulullah, "Ridallahu fi ridal walidaini, wa sukhtullahu fi sukhtil walidaini." Bahaso awak, rida Allah, sayang Tuhan talatak di sayang duo urang ibu bapak. Banci Tuhan talatak di banci duo urang bapak. Kalau ayah jo induak lah banci, taruih Tuhan banci. Ambo taruih tarang lai beko, bialah awak bansaik, bialah pitih awak saketek, bialah ndak bapangkek bagai, tapi Allah reda, tapi pitih banyak, awak kayo, pangkek tinggi, ibu marah, Allah marah, hidup Anda akan sengsara. Cubo dek kito ko lai dah. Makan, lalok, lamak, malam. Ko indak, pitih banyak, usaho maju. Ai, istri cantik, rancak lo tu lai, urang lo bini tu. Tapi iduik gelisah. Kenapa? Dia berpaling. "Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Barang siapa yang berpaling daripada Quran ini, tarimo iduik yang susah panjangnyo. Walaupun banyak hartamu, walaupun tinggi pangkatmu, tapi kamu berpaling dari Allah, tarimo iduik susah. Susah di panjang, Bapak Ibu. Pitih banyak, tapi susah. Bagi dah, payah ambo je. Apo urang lah payah. Dicaliak arato banyak, dicaliak pabrik sambuah, dicaliak istri cantik, dicaliak jalan jo oto pan, anu, oto nan maha tu. Jibril apo tu? Siang-siang dulu. Aduh, apo tu? Jibril. AJS clear. Ambiak Pajero, ya. Mewah jalan. Tapi kalau batanyo, baa keadaan kini dah? Payah tu. Nah, ko nan payah tu apo ko? Perasaan nan payah. Iduiknyo susah. Masalahnyo, inyo berpaling daripado Quran. Inyo tidak mengindahkan Quran. Inyo tidak solat, inyo tidak puasa, inyo tidak zakat, inyo ndak mau haji, inyo ndak mau sedekah, inyo ndak mau berbaik-baik kepada orang tuanya. Maka hidupnya bersusah berpanjangan. Hiduik yang susah berkepanjangan bukanlah urang sakik, cumalah orang yang berpaling daripado Quran. Ndak picayo, kito buktikan. Sekaya apapun dia, setinggi apapun pangkatnya, tapi kalau dia berpaling dari orang tuanya, berpaling dari Allah, berpaling dari Quran ini, maka hidupnya akan sengsara. Kalau sengsara membawa nikmat, ndak baa aja. Ko sengsara yo bana, di dunia sengsara, di akhirat juga sengsara. Ada apa? Anda tidak berbuat baik kepada dua orang ibu bapak Anda. Baa dunsanak basikola, lai ado awak baayah bainduak? Alhamdulillah. Tu baduo, lai ado ayah awak? Alhamdulillah. Lai baayah nan paralu lo. Tu lai baayah dah. Lai ado awak bainduak? Ah, walaupun dia sudah meninggal gejo, tetap kita berbuat baik. Mungkin orang meninggal bisa disedekahkan, bisa diumrahkan, bisa dihajikan, bisa ditahlilkan, bisa didoakan. Baa di siko, Koto Tangah ko, kalau maningga urang, lai ado badoaan, lai ado basadakahan, lai ado batahlilkan. Mantap, itu yang bisa kita kirimkan kepada orang yang meninggal dunia. Lah, ini yang pertama harus kita bawa pulang. Apa itu? Mengenang kelahiran Rasulullah. Kita ambil surah, mengenang kelahiran kita, maka terjadilah wajib berbuat baik kepada dua orang ibu bapak. Selama ibu bapak Anda ini mengerjakan dan memerintahkan yang diridhoi Allah. Kok kadang-kadang kan indak. Amuah baserak-serak jo induak, bacakak jo induak. Gara-gara angko, gara-gara tanah. Kadang gara-gara suami. Wadah kalau itu jo induak kau, wadah ndak ka pulang. Baa kiro-kiro laki wadah. Tu sabab itu jo, tu sabab laki di awak je mancari sorang tu sabab itu. Kini kan urang itu modelnyo sorang cari laki ni. Suruah dia di Facebook ado iyo tu. Siau sampai kopi ado tantu dek amak tu. Iyo dek dak tantu dek tu kan tanyo dek kau. Ah, suku e kopi dak ado basuku ko doh, Mak. Ah, urang itu dak basuku e. Jawa ni ado jo suku e. Batak ko dak basuku lah. Urang ma ko dak tantu dek amak doh. Ndak badanga kecek Mak Itam lai doh, ndak badanga kecek kakak lai doh, ndak badanga kecek ayah jinduak lai doh. Asa buek awak lah jo tu cinta. Lah raso itu sarupo awak raso, lah raso itu bana laki awak raso. Akhirnyo yo, kareh nikah jo inyo. Kasudahannyo awak baserak-serak badunsanak lai. Baa tu, nyo banyak nan dak katuju karajo induak awak deh. Dibali lah awak mambu sikua di unian, bini tu manyaik. Ah, barasai dapek lah awak sikua tadi. Ah, awak. Ah, dapek ampek baleh, tigo baleh, duo baleh saik, eh. Awak baduo makannyo duo saik sahari. Ah, bararti tahan 5 ari, nah. 3 ari lah abih lah, awak mambu baes tu tadi, eh. Lah awak mambu lah kata-kata. Ah, 2 ari sudah tu abih sambal tadi. Masa mambu nak bali ka lamari. Kan itulah di uda. Kapatang amak ka sawah, singgah di siko lah makan dulu, makan dulu sakarek. Tadi pagi uncu si uncu nyo kan ujian makan ka sakolah, singgah siko lah makan dulu sakarek. Tu abih lah sambal awak je. Ah, kecek laki eh, kalau tak aku yo nak tahu dah kalau. Kasakaunan den magiah makan. Yo lah, masih gue mah. Ah, kau langsung mano nan indak baka. Ah, dek, kalau iko bantuak dunsanak kau ni, dak talok dah, dak. Tu baa dek uda dek. Jan bainduak jo kukenyo dek. Kata-kata awak mambu sikua, eh. Ah, cak, jan dek, dek, uda. Pado den bapisah jo induak den dak, ancak bapisah jo uda. Kalau induak tu bisa dituka. Oi, urang padusi, induak awak bisa dituka? Laki ko bisa tuka? Bisa. Ancak lah ditarang, eh. Tahu tarang lah. Kalau induak kok buruak, kok tuo, kok busuak, kok tenjak, kok tanggiang, kok pakak, tetap jo induak awak je. Induak awak tanggiang tu. Tanggiang yo, tonggiang yo. Baa bantuak jo itiak jo lah. Balakang balabiah, ka muko balabiah lah. Tapi nyo induak awak, nan malahia awak, nomor satu dalam hiduik kito, Bapak Ibu yang berhormati. Kalau suami awak, barajo kagagahan, Bapak Ibu. Ndak bisa kito bapisah jo induak gara-gara suami. Ancak bapikia dah. Pado uda mangecek baitu, barangkek uda di siko kini yo. Banyak urang ka ganti uda. Gadang gai pado uda. Cari laki nan gadang gai. Apo nan gadang, apo nan gadang? Awak capek ka anu aja. Nah, itu sakali jo pikia. Iyo, iyo, iyo. Nah, ko Bapak Ibu, urang Sukado, suami kalau ka basaserak awak badunsanak dinyo, ka basaserak awak bainduak dinyo, ndak bakasapoan awak badunsanak ibu gara-gara inyo, ka bacakak awak gara-gara suami awak badunsanak awak je. Ancak sungguah bapikia. Asa buek model ko suami ko, partamo sakali panyakik e, nyo ndak mandirikan sumbayang limo kali sahari. Bara kali ko sumbayang siko samalam? Wan niang je, Pak. Oi, asa buek model ko parangai laki ko, karano nyo ndak sumbayang limo kali sahari. Wak laki wak ni pernah sumbayang? Nan ma nan ndak pernah sumbayang tu, tuka laki lai. Kalau banyak nan ndak sumbayang, sumbayang lai, boleh. Masuak je dia balaki jo urang ndak sumbayang. Apo kecek Nabi, barang siapo yang tidur dengan suami yang tidak sholat, sama dengan tidur dengan Samo jo apo? Kalau lalok awak jo urang nan indak sumbayang, samo lalok dengan babi. Kalau mako baruak awak. Kecek dia baruak je. Dia awak cari, eh. Kalau lalok baruak, awak cari, eh. Yo, kareh ka jingok. Memang kareh tu sanak. Maafkan ambo beko. Kenapa harus kareh? Baleh mau biaya buat tu cat eh ko mah. Lampia 70 eh, Mak, eh. Lampia mati ko, Mak. Ya. Ajo lah, barang ajo ni, yo. Lah 20. Ah, dapat lampia tu, Mak. Barang ka suruh ko lampia mati lo, ya. Kalau lai takana di kito dunsanak, bahwa hidup ini akan batuka dengan kematian, bahwa dunia ini akan batuka dengan akhirat. Kok takana itu dek awak? Mungkin ndak talok maningga sumbayang, Pak. Bigini masalah awak kan lupo. Awak ni lah mamikian corona je taruih. Itu je lah pikia. Tapi mujui kini di media lai ndak angek bana corona tu. Nan angek kini undang-undang cilaka, Pak. Cipta lapangan kerja cilaka, namonyo undang-undang cilaka. Di sana itu dibuek urang ni, corona lah taimpi dek itu. Kini lah buliah baralek di Padang. Lah, buliah ni ya, baralek buliah. Ani? Lah ka baliak, Bang? Tanggal 9 dilarang dia. Tanggal 9 tu baralek internasional. Baralek mamiliah lah. 9 bilo ko? Bulan 12 dah. Bulan 9, tanggal Tanggal 9 bulan 11. Ndak buliah? Bahasa apa? Eh? Urang tu pemilu, eh, urang tu pemilu je. Tu lah buliah lah, dia tu. Ndak diundang, itu ndak tahu dah itu. Kalau awak warga negara yang baik, tentu awak hormati peraturan pemerintah. Wak hormati, bukan wak langgar. Nyo kan sahari tu dia tanggal 10, baliak, baliak. Nyo tanggal 9, dah baliak, tanggal 10, baliak, baliak. Ah, iyo. Lah, kini Bapak Ibu, kita sadari, Rasulullah lahir ka ateh dunia. Setelah itu Nabi berumur 6 tahun, maningga induaknya. Umua 12 tahun, maningga inyiaknya. Umua 25 tahun, Nabi dipinang dek Khadijah. Umur 40 tahun, Nabi resmi menjadi Rasulullah. Nah, kini baru kito sudahan kaji satakok. Satakok ko ciek metode. Apa itu? Wabil walidaini ihsan, artinyo wajib hukumnyo berbuat baik kepada bapak, walaupun ayah induak tu lah maningga, gai. Lah maningga, iya. Nyo lah maningga ko, tetap juga kita doakan. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana saghira. Kito doakan, kito sadokahkan, kito infakkan, kito tahlilkan, kito hajikan kalau mampu, kito umrahkan. Kenapa? Karena itu yang bisa kita berikan kepada orang-orang yang telah meninggal dunia. Selesai. Kini masuk kito ka bab kaduo, menteladani kehidupan Rasulullah. Umur 40 tahun, Rasulullah dipakaikan oleh Allah ampek sifat yang wajib kito contoh. Apa itu? Sidik, tabaligh, amanah, fatanah. Sidik artinyo benar. Tabligh artinyo manyampaikan yang hak. Amanah artinyo dipercaya. Fatanah artinyo cerdas. Empat sifat wajib bagi Rasulullah. Inilah yang kito teladani. Bagi kito ditinggalkan 10. Sidik, tabaligh, amanah, fatanah, ridho, saba, khusyuk, tawaduak, pangasiah, penyayang. 10 sifat mulia yang harus kito wariskan kepada generasi kita. Maka oleh sebab karena itu, Ibu, Maulud Nabi ini sangat besar manfaatnya, Bapak Ibu. Kecek urang lua tu Maulud Nabi ko bid'ah. Apolagi badikia ko, ha. Bid'ah ko nan indak pernah dibuek Nabi. Ciri khas urang Wahabiyah mambid'ahan karajo Ahlussunnah wal Jamaah. Badikia bid'ah, maulud bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, badoa bid'ah, tahlilan bid'ah. Manga ndak bid'ah, ndak bid'ah, ndak dibuek-buek, cak lah, eh. Lah cukuik sumbayang tu sumbayang, ah, tu. Ndak ado badoa lai, ndak ado maulid Nabi lai. Tahukah anda, maulid Nabi ko kalau baganti wak limo kali je ni, Pak. 5 tahun je wak nak maulid, ndak tahu urang lai, Pak, bilo Nabi lahia. Baganti wak di Indonesia ko 5 tahun ndak maulid, lupo wak bilo Nabi lahia, Pak. Hikmah maulid ko mentauladani Rasulil Habib Mustafa Muhammad, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Kini akhlak Nabi, 10 sifat mulia yang terkenal di Rasulullah tu sifat panyantun. Nabi panyantun ndak ka dunsanak ado, panyantun ka musuah. Nabi pernah sakali ka dipancuang dek dasur. Pulang parang, Nabi latiah tasanda di buah korma. Tibo dasur dengan padang yang terhunus, dilakukan ka leher Rasulullah. "Ya Muhammad, andai hari ini saya pun pancung, saya potong lehermu, ya Muhammad, siapa yang menolongmu? Den pancuang Muhammad, siapa menolong?" Nabi sadang takalai di buah korma latiah saudara. Dicaliak Nabi musuah besar urang kafir banamo Dasur. Jawab Nabi, Nabi ndak bapandir. Caliak Nabi Dasur. "Yang manolong aku Allah," kato Rasulullah. Allah tasabuik, Dasur manggigia. Pisau tajatuah, pedang terjatuh. Diambiak Nabi pisau pedang ni lah, kok lo kali. Ah, kok aden pancuang lo, sia manolong ang? Ini bahasa Melayu, ini bahasa Arab ya. Tadi kan aden kan kudo lagi ya. Tu bila kini wang lah, sia manolong ang? Kecek Dasur, "Tidak ada yang ada menolong aku, ya Muhammad, kecuali Engkau maafkan diriku." Ah, dimaafkan Nabi tu. Urang nan ka manguduang lihia, Bu, dimaafkan. Ini pedang Dasur. Ah, kecek Dasur, "Sungguh mulia akhlakmu, ya Muhammad. Saksikanlah, asyhadu an la ilaha, asyhadu anna Muhammadar." Model itu Rasulullah mengajak umat kepada kebenaran. Ndak manyalahan jo doh. Pulang sekolah 2 hari baru ko lah haram, ko bid'ah, usali haram, kunuik haram, mandoa haram. Dek awak angko 2 hari pulang sekolah lah haram, ke sadolah dia. Kadang ganjia lah mah. Katinggi lo ilmu pado awak, urang lah manyanjuang Nabi. "Assalamualaika ya Zainul Anbiya'i, assalamualaika ataka kiai, assalamualaika asfas kiai, assalamualaika kiai." Beko tu, tadi baco di dalam salah zikir. Ah, dikecek dek sasek. Kecek dek bid'ah. Padahal isi salawat ka Nabi diperintahkan dek Allah. "Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Wahai orang yang beriman, bersalawatlah ka Nabi dengan salawat sempurna. Maulid Nabi itu salawat isi, Pak, mayoritas 90% salawat. Ka mulai se barulah salawat tu. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Muhammad. Ka mulai baliak salawat. Nah, kini kita tinggalkan itu. Cuma ini sifat mulia Rasulullah yang akan kita teladani. Kepada musuh sajo Nabi santun. Apalagi ka sahabat, ruhama'uhum bainahum, ruhama'u tu arti penyayang sesama. Sedangkan ka musuah je Nabi sayang dah, apalagi ka inyo samo inyo. Awak lai sayang ka musuah awak? Ah, tu bantuak e, wak. Kek mande anak awak lai elok awak? Indak. Lai tantu awak mande anak ko. Mande anak ko nak daro ampulai awak ciek lai. Lai sayang awak ke tu. Ah, tu kan cilako awak. Nak daro dek suami awak nak pakai elok anak. Jo nak daro urang lain ni pakai elok anak. Contoh, ambo kan ado suami ibu lah. Kok ambo bawa istri ambo kamari, mungkin ibu elok, siko duduak, Bu, Bu, siko duduak. Tu suami urang lain, istri urang lain. Jadi, Mak, lai elok, Mak, kok istri laki wak cilako, Mak. Apo tu? Mintak mamani dah, ya. Mintak mamani dah. Mamani, ha? Apo dia ni, Mak? Kan ganti sampai awak nak. Kan istri urang lain dia tak bisa berbaik-baik, hormat duduak lampu, siko duduak doa, mama di balakang, sagalo kami. Muko Tapi masuak sarugo tu syarat, Ibu, reda suami. Kalau ibu ingin masuak sarugo dahulu, bahagiakan suamimu di hari tua. Awak lah baumua 50 ah, suami lah baumua 58. Awak lah menopause. Menopause ko arti kato ndak layak pakai lai doh. Cubo keceknyo lai. Iya, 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 iya. Suami awak walaupun 56, 66, umurnyo masih tokcer. Ah, salah eh, budak. Ya. Ah, tu. Kok baitu banyak dah. Di kelurahan sabalah tu dah ado si Dewi namonyo. Ya, ya, ya. Galau emang. Jan galak sakali. Galau, oi. Bah, si Dewi tu. Si Dewi tu dah udah anaknyo surang baru dah. Lakinyo maningga, kok nikah udah jo inyo baa. Tantulah kami ka manulak lai tu doh. Tapi dalam 1000 maha surang perempuan nan berjiwa model tu. Sadarlah, Bu, awak lah tuo, laki awak masih gagah. Ah, salah disuruahnyo babini mudo. Kalau ka pai bagaleh, suami awak anak mudo tu bawa bagaleh dah. Awak tu. Tapi kalau ka sawah, ya awak. Antam taruih ya. Baralah indahnyo hidup urang kalau bisa berbagi, tapi susah kau dah mancari. Tapaso dikicuah aja, awak tuo masih tuo, awak tuo. Ah, dicari je bini je, wah, itu anak jadi nikah. Lah nikah, kau lah boleh, kamu ini. Ah, tapi kau dapek dari induak kau ne, inyo mausulan ne, kau model tu baa je dah. Ah, kau nikah udah jo si anu tu baa. Baralah kasanangan ati awak, udah diiriangan dek urang matah rancak. Kalau awak kau main udah lapeh, awak lapeh, ui. Kadang bagencuak ado tu masih lemak, bibia tu. Ah, kau lah kempui. Tapi kau si Dewi tu kan agak manis, kau itu kan udah baralah rancak dah. Lah, ini sifat mulia dari Rasulullah yang harus kita tauladani. Itu ka manusia, ka musuah, ka binatang juga. Beko baso di dikir itu, di asrakal badaru alaina. Wa atakal duyuru bukini. Wa atakal tu dan satu saat Nabi datang ka kabun kamojo urang. Sedang di kabun kamojo tu, Pak, tadangalah kijang tajarek marintis. Nabi ko paham dengan kato-kato binatang. "Tolong, tolong," kecek kijang. Tadanga dek Rasulullah, dek caliak kijang tadi, lampia putuih kaki takapek dek jarek urang paladang ko. Kato kijang, "Ya Rasulullah, tolong ambo, ya Nabi Muhammad. Tolonglah PH." Nabi baduo dengan Zaid. Ah, kalau ibu malah kalau sudah, ai. Baik, betul, sudah, ai. Apo urang bagi, urang induak ko sadapek makanan ibu. Ada lah, kan mau punya. Iya tu, iya tu. Tu lain induak, kawan ada makan, ada makan. Saba, Bu, 7 minik ni waktu habis, Bu. Ambo ngaji sajam sakali, Bu. Mulai tadi 1.30, sudah setengah sakali. Ndau. Sajam ini dua makan goreng je makan. Awak tambah sejarah. Nabi lah umua jadi 40 tahun. Duo kali parantian aja Bapak Ibu, Nabi maningga. Ah, ini kijang. Kecek Nabi ka Zaid, "Zaid, kijang ko mintak dilapehan, Zaid, ah." Kecek kawan Nabi, "Zaid, jangan Rasulullah, kok sampai kijang ko lapeh junjuangan, ah. Bapakaro awak jo urang paladang. Kamojo urang paladang lapeh deh. Tu nyo tajarek dilapehan, bacakak awak beko." Kecek kijang ko, ya Zaid, inyo babaliak-baliak. Dek lapa takaca junjuangan, sudah malayia anak di tapi samak junjuangan, anak layia paruik litak. Lah duo ari anak ambo ndak manyusu junjuangan, lah sakik susu rasonyo, tolong lapehan ambo junjuangan. Sudah manyusuan anak ko junjuangan, disusuan anak e jo sabanta nyo. Sudah disusuan anak e beko nyo babaliak. Atau tu dijunjuang nyo, kalau ambo ndak picayo ambo doh, kijang ko kambalian. Cuma kalau junjuang lapeh nyo tu baa pulo lai, ambo ndak tahu doh. Ha, dilapeh lagi kijang. Baru dilapeh tu tagak ikua, nyata. Bagelar. Ha, kecek saya, nampak dari luar tu bantuak, eh. Bagelar rimbo dek kacang lai, kambaliak gati ko tu. Caliak lah beko ya, Zaid. Nyo kan lah bajanji tadi. Salapeh-lapeh kijang, tibo urang baladang. Heh? Lah lapeh bingkeh jarek, ma kijang den, sia malapeh tadi ko? Manunjuak Nabi, ambo malapeh lo urang baladang. Asiang jarek engkau, Muhammad. Kamojo den lah abih ladang den lah lindang, balapehan kijang den kau. Saba urang baladang, beko nyo kamari baliak. Nyo pai manyusuan anak aja nyo. Telek, manga baliak aja nyo. Iyo beko jan 10.30 nyo baliak. Ini tibo mah. Lah batangka-tangka, tangka-tangka kijang tibo di anak. Caliak anak lah kahawian 2 hari nak manyusu. Disusuan anak. Dalam manyusu tu baba mangecek-ngecek juo. Makanlah nak kanyang-kanyang, minumlah nak pueh-pueh. Untuang jawi nak ka tingga di jawi, untuang kabau nak ka tingga di kabau. Amak ka babaliak ka urang paladang, mungkin ka putuih nan gantiang. Anak amak tingga di salamuai nak, mangecek paliarokan muluik, bajalan paliarokan kaki. Maliek paliarokan mato nak, supayo salamaik badan, kecek induak kijang ka anak e. Kijang tadi manyusu juo. Tanpa disadari anak kijang ampek-ampek tatilantang di tangan. Adeno susu lambek-lambek. Salamaik tingga nak, salamaik jalan makan buang. Amak babaliak ka urang paladang. Manapek janji bacongkok di urang. Kijang lah lalok ampek kue. Nan nindu aja dia baliak dia. Urang kau tak batangka awak. Nabi juo punyo tadi. Kijang kalua. Kerucuk, kerucuk, kerucuk. Ah, woi, kau paladang, tu kijang ah. Nah, kau nak kijang, mak, kau nak kijang lah. Wah. Ah, kau kijang ah. Gapuak kijang ko. Ba, kalau latihan awak lah. Ya, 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 taruih, taruih. Kito baco nanti tamai dah baru dah. Yo. Sekali-sekali basobok jo Muhammad Arif dek. Nyalang batua mah, ya. Oh, dah, dah. Calang mah nyato deh. Dek aja lah, eh. Dek biar. Akhirnyo Bapak Ibu kijang tibo. Urang Padang tak tahu, eh. Sayo kijang babaliak-baliak. Ah, kau kijang namo apa? Padang tu, kau lah. Dah biarlah, makanlah. Kijang tadi tibo di adonan Nabi, langsuang salawat. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Macam dia kijang masalah, urang Padang tadi lah, belum. Apa ini? Kijang mati ko, mana kijang, apa yang kijang tak kau lah? Lah manyarah diri, ya. Ah, kecek urang Padang, dak ka mungkin kalau junjuang model ko kijang ka ditangkok basalawat, ya. Kalah lah urang pasti jambak. Coba aja itu, eh, abah iye je lah, bali gandum 2 liter lah. Ada abah iye je lah, tabusi je. Mandanga urang Paladang ndak amuah manangkok, kijang tambah dareh salawat. Oh. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ah, kijang. Kiro kijang ini selamat, Bapak Ibu. Baa mangko ndak talok dek urang Paladang manangkok, eh? Baa mangko salamaik badan kijang? Ciek je kalabiahan kijang pado awak. Atau kijang, walaupun nyo kijang, tapek janji. Kijang. Kijang je, tapek janji. Ulang baliak, kijang. Tapek janji. ko, Bapak Ibu, Nabi baumua 51 tahun. 51 tahun umua Nabi, maningga Siti Khadijah. Nabi dibawo dek Allah ka Sidratil Muntaha, namonyo Isra dan Mi'raj, manjapuik parentah sumbayang 50 kali. Kaji ko ndak babaco kini doh, Bu, 3 bulan satangah lai. Bulan Rajab kito baco nanti. Kini Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab. Bulan Rajab nanti baru kito mambaco tentang Isra dan Mi'raj. Kalau kini khusus tentang kelahiran Rasulullah dan pentauladani Rasulullah. Setelah itu, Bapak Ibu, berumur 63, nan mananam datang mambubuik, Pak. Nan mampunyo datang manjapuik. Nabi, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, kecek Nabi terakhir, ummati. Ummati as-shalah, umatku, paliharo solat. Kato Nabi terakhir, dilakukan dek Siti Fatimah, tarimo Siti Fatimah ka muncuang Nabi. Kecek Nabi terakhir, paliharo sumbayang, paliharo solat limo kali sahari. Kalau awak umaik Nabi tu tando tu sanak, sumbayang. Ko nyo di umaik Nabi sumbayang, dak jan masuak sarugo lo rancana. Sarugo namo e koyo, sumbayang indak, puaso tido, basadakah sapilek kariang. Akan masuak sarugo lo rancana ajo, kama rancana ajo. Tantu sarugo. Dah, Pak, dah sarugo lo. Sumbayang lo, Pak. Dudukan sumbayang lo, Pak. Kalau sumbayang ukuak tagak ajo lah banyak urang pandai, kamanakan apo nan alu-alu itu pandai lo. Iya, iya, iya. Ukuak tagak, ukuak tagak, urang lain jauah kan, dia ka depan, pandai awak. Ko tando sujuik ko. Nah, tando bagus lah, tando sujuik tu itam. Sabananyo tando sujuik tu lah itam tu dah. Min asari sujud tu wujuhun nadhirah ila rabbiha nazirah. Jadi tafsir Jalalain dalam Quran, tando sujuik tu wajahnya bercahaya. Dah itam tu. Ambo lah bara tahun ni, Bu, sumbayang sajak masuak santren lah, tamat SD 92, masuak santren. Sampai kini, lai sumbayang tingga sasakali lai lah. Cuma Bapak Ibu, ndak ado itam kali ambo. Sabab ambo sujuik, ndak ado balantak tu, ndak ado. Ndak balantak. Oh. Ah, oleh karena itu, ambo himbau sagalo sanak ambo, barakaik Maulid Nabi. Sudah Maulid ko nama nan solat-solat. Nyo Maulid Nabi tu itu guno e, untuak mentauladani. Awak lah maulid, ungku lah diundang, pitih lah dikumpuan, beko diagiah pitih tu ka ungku tu. Tu model urang siko ambo dikumpuan pitih. Atau beko pulang diagiah ka ungku tu. Sopir e, minyak e, bagian tu jo. Iyolah, iyolah, jo. Kerja gratis. Lagi bojo ko, lagi bojo ko, gratis. Kecek murah juo lah. Kiro lah pitih lah abih, wakatu lah abih. Awak ndak ado barubah, rugi maundang ungku beko. Rugi, jan sutek iyo undang lai. Sutek nyo siko, sutek undang, sutek, sutek, ini siko sutek lah. Karano ungku Muhammad Arif lah jauah-jauah diundang dah. Kalau katakah tu aja. Kalau sudah maulid, ndak sumbayang, ndak sumbayang, ndak basadakah, ndak basadakah, ndak bakasapoan, ndak bakasapoan. Banyak siko aja. Yo, yo. Nah, indak amuah bakasapo tu, kan putiah tulang kan dah kuat. Indak banyak poin, indak. Ado ndak siko kiro tu? Yo. Apo nan indak? Putiah tulang kan dah kuat, indak bakasapo, indak. Au urang, dari apo urang tu, dari batu. Mangko model tu bana kareh ati, eh. Dah, dah punyo poin lah. Patang ado basalam tu nyo tu, sagan dek wali jorong, itu nyo tu. Kalau ndak ado doa wali nagari, kalau ado doa lurah, dah kamu, dah. Sakik, tidak sakitnya tu di sini ni kau. Sakik. Galak kau. Sakik, sakitnya tu di sini. Ah, kan payo baliak, sakik ati, wah. Ah, ndak amuah mamahan tetangga, ndak amuah bakasapoan gara-gara sepele je, misalnya. Tak apo-apo, masalah, eh. Anu, amuah kasapoan tu, anu awak pertahankan. Orang yang memutuskan silaturahmi itu la yadkhulul jannah. Orang yang memutuskan hubungan silaturahmi, nan indak bakasapoan tu, masuak ndak buliah. masuak surga. Beko ka masuak surga, mambao nan sarupo tu, yo. Tu hebatnyo urang nan indak makan sapo. Awak itu lo patahanan dewan. Sampai putiah gai tulang dalam kubua indak makan sapo doh. Apo awak tu jadi apo awak sabananyo? Ah, ini Bapak Ibu, barakaik Maulid Nabi, ambo harapkan dunsanak ambo di mana saja Anda berada, menyaksikan di secara langsung, secara langsung. Kalau ado awak nan indak solat, barakaik Maulid Nabi ko, solat. Kalau ado awak indak puaso, puaso lai. Kalau ado awak indak bayar utang, bayar utang lai. Kalau ndak ado awak nan indak bakasapoan, bakasapoan awak lai. Baru bauntuang Maulid Nabi. Kok abih gai pitih awak, abih gai wakatu awak, ah, ndak baa lai. Kok ndak ado lah pulang lo, ungkunyo takatuih nyo. Siang subuah tetap jo ndak ado lo. Siang luhua ndak ado lo, kok bagalek haji neh. Bagalek haji neh tu. Tapi kalau sumbayang, haji lo. Sadakah tunggu lo. Puaso sunaik embek lo. Nah, ini Bapak Ibu, Anda nanti di akhirat berbahaya. Dunia ini hanya sebentar. Dunia sementara. Nan ka salamo-lamo itu nanti akhirat, hum fiha khalidun. Tibo dalam kubua, diazab, azab kubur. Dibangkitkan Anda ditimbang, manitih titisan siratil mustaqim. Sudah tu baru sampai di penghujung, yaitu surga. Kalau ndak berhasil manitih titisan siratil mustaqim, Anda jatuh ke neraka. Ini Bapak Ibu ndak ado bantuan. Oleh sebab karena itu, ikutilah ulama, ikutilah Rasulullah, ikutilah Allah. Atiullaha wa atiur Rasul wa ulil amri minkum la'allakum turhamun. Kamu akan dapat rahmat kalau mentaati Allah, mentaati Rasul, mentaati ulama. Tapi kalau ndak taat, Bapak Ibu, maaf seribu kali maaf. Rasulullah telah diutus ke atas dunia. Tidak ado kito yang tidak tahu lagi dengan Allah. Tidak ado kito yang tidak tahu lagi dengan ibadah. Oleh sebab karena itu, barakaik Maulid Nabi ini, mari dunsanak ambo, kito tingkatkan prestasi ibadah kito. Sabalun mati, sabalun maningga, ambo tinggalkan tugas Anda. Sabalun maningga, tolong abihan doso. Baa sagalo urang siko, lai ado awak badoso? Atau baduo, urang lai ado awak badoso? Urang lai jawab, kalau ado urang, yang dia. Kalau urang manjawek. Yo, itu caro urang lipat, urang caro ayo. Dia tak tahu. Kau ndak takana deh, maksudnyo urang dah. Ayo deh. Alah, jadi sebelum meninggal, habiskan doso. Di Pasia Jambak, ko doso urang tigo nyo. Kalau jauah sinan tu doso urang ampek, kalau siko doso tigo nyo. Nan partamo doso tubuah, lai ado awak batubuah? Nan kaduo doso nyawa, lai ado awak banyawa? Nan katigo dosa hati, lai ado awak bahati? Tigo doso ko abihan, Buk, baru buliah mati. Doso tubuah apo ko? Doso tubuah pa dateh pa, siak dateh siak, pa. Doso nyawa sin bawah si, ra ya bawah riak, si. Doso hati mim dapan mu, nun dateh na, pa ya bawah piak, muna. Tigo doso ko mambuek kito kekal dalam narako. Ambo bahas ciek, Buk, bukan katigo, karano waktu lah habis. Ah, tu ko bahas tu ko doso tubuah. Nan dikecek doso tubuah dari pasia. Nan dikecek pasia. Tahu lai bakarajoan. Tu urang pasia tu. Nyo lai sumbayang wajib tahu, eh. Tapi nyo ndak sumbayang. Pasiak tu. Nyo tahu puaso wajib, tapi nyo ndak puaso doh. Pasiak. Nyo lai tahu bagunjiang tu batagah, tapi nyo bagunjiang juo, urang pasiak. Ah, urang Pasia Jambak, lai ado bagunjiang? Lai ado bagunjiang? Pasiak. Ah, ABK, ubek pasiak, amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa qadar khairi wa syarri ta'ala. Itu ubek, Bapak Ibu. Tingga doso duo lai, nanti tahun 2021 kito sampai, Bapak Ibu. Apo ko nak tunggu sampai je katigo kini ko? Lah balabiah bana. Sejarah Nabi lah tamaik, batambah lo jo doso tigo, banyak nak kanai awak beko. Tambah minyak, eh. Yo sudah lo, nah, ini setelah. Yo, coba kan. Nah, awak Maulid Nabi lah sudah. Kajian yang bak kini kito hantikan, lah pasti sayo banyak.